Eskola Sekundáriu Jerál 4 de Setembru, iha tinan letivu 2024 ne'e, simu estudante foun hamutuk 765. Kinta-feira, loron 4 fulan Janeiru tinan ne'e, Diretór Eskola Sekundáriu Jerál 4 de Setembru, Martinho Menezes informa, tinan ne'e diferente tebes ho tinan kotuk, tanba tinan ne'e Ministériu Edukasaun mak deside atu eskola refere simu de'it estudante hamutuk 765. Husi totál estudante hirak ne'e, balun mai husi munisípiu seluk, aleinde husi munisípiu Dili. Maibé nafatin bazeia ba orientasaun husi Ministériu Edukasaun. Atendimentu estudante foun tinan 2024 ne'e, ami simu de'it 765. Tinan kotuk sira-ne'e ita mak kalkula, eskola mak kalkula, sala ida-ne'e hira, i simu hira, totál sala ne'e hira, ita kalkula. Ne'ebé tinan kotuk-kotuk sira-ne'e ita eskola maka kalkula mak simu entaun 1100, 1200. Foin maka sala ne'e to'o. Biasa CT ou CSH ne'e kan sala ida ne'e, sala 10, 10. CT 10, CSH 10. Entaun ita kalkula ne'e 1100 ida hanesan ne'e maka foin to'o. Mas foin daudaun 2024, Ministériu deside katak 4 de Setembru ne'e simu de'it estudante ne'e totál 765. Ne'ebé agora daudaun ne'e ita prepara lai ida-ne'e. Para ida-ne'e mak ita hodi la'o. Munisípiu seluk mós iha, mas só nesesidade ida ne'ebé presiza liu. Tanba orientasaun husi Ministériu da Edukasaun ne'e katak la'ós la simu, mas ita simu bazeia ba nesesidade. Inan-aman ne'e servisu hotu iha Dili. Mas ninia oan ne'e eskola iha foho. Entaun tinan ida-ne'e, nia remata ona eskola terseiru siklu mai iha Dili, entaun nesesidade duni para ita tenke simu. Mas ne'e mak iha nia kritéria ne'e, ninia naran ne'e tenke iha fixa da família, deklarasaun oan ruma husi xefe suku, inan-aman rasik ne'e ninia kartaun eleitorál. Ne'e hanesan kritéria. Depende ba nesesidade eskola de'it. Se presiza ita simu, se la presiza ita labele simu. Tanba ami 4 de Setembru mós estudante barak. Loos ne'e remata tiha 2023 ne'e, dezembru nia laran. Mas até agora labarik ida estudante tuan sira-ne'e seidauk reinskrisaun. Entaun dadus ne'e seidauk tama hotu. Portantu, estudante foun ba anu letivu 2024 ne'e, sei tuir uluk orientasaun ne'ebé sei realiza iha loron 8 fulan Janeiru ne'e, molok hala'o prosesu aprendizajen. Sabina Sansa ba Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu, no fahe tutan ba média sosiál hotu.